Programu yokhayo imene cholinga chake nkulondoloza nkhani mmene zilili. Sitikondera, tilibe mantha, komanso tikamakamba nkhaniyo tilibe nthumazo yonena kuti tinene zinthuzi. Uyu atali zaka 18. Simolera? Yes. 18 years. Yeah. Ndi ndani wanu uyu? Mukambati ni ndani wanu? Uyu ni mwana wanga wa sisi anga. Mwana wa sisi anga? Yeah. Ndi amakhala pano? Inu amene mukuonera mwana amene akuonekera mnyamata ndi mmene alili. Kungoona chabe ndi kuti inuyo mukuona kuti akuswekera china chake. Chimene inu mmene muoneramo mutha kuona kuti koma no ndi mdalitse munthu ameneyo. Koma kwambiri sinabwerere zimenezo. Tabwera umoyo wake wa mwanayo ndi tsogolo lake pa maphunziro. Ndi mwanayo anabadwa bwanji kuti zifike poterepa? Zinakhala bwanji? Mwana uyu anabadwa bwino. Koma alisina folo anapita ku skulu. Ndiye kuchoka ku skulu amamenya mpira kumusi ku ground. Ndiye nthawi pang'ono obwera kumene kuja kuzauza amayi yake kuti mutu kwawo. Amayi mutu kupweteka. Nthawi yomweyo mwana kugwa. Nthawi yomweyo kukomoka. Amamnyamula mwana uyu ndi mlongo wake uyo akusika kumusiku. Kumnyamula kupita naye kuchipatala pamapale. Pamapale akuti mwana uyu ayeneka apite ku Sento. Ndiye kupita naye ku Sento. Mwana uyu anakhala 3 weeks ali mu bed ali chikomokera. Anthu amangobwera kuti kaya kunoko kunyumba timamva kuti mzee kayange mawa kusikucha. Koma mwachisomo cha Mulungu anthu amene kuti ndi mmene tamuonera ku chipatala. Yes, sikucha. Mawa sikucha. Muti pa nyumba pano makhala mukoza kozeta pano tipakhozo kugwazi mwazizizi ndithu. Chabwino. Muti tonse timakhala ndi chisoni koma chifukwa cha chisomo cha mwini wake Mulungu. Wiki ya namba 3 tinangoona mzee wayamba kupenya. Wasisimuka. Ife kuyang'ana 2 weeks ali mu bed ali pa oxygen. Just imagine. Inu kumati koma noni mezimu apapa. Tingovomereza kuti uyuyu basi. Yes. Tingozivomereza kuti uyuyu akupita basi. Koma Mulungu akuti inenda sunga mzimu wache. Moyo wache uli msanjala manja. Nkhani ndi imeneyo. Moyo wa munthu umakhala manja mwa Mulungu. Yes. Ndiye nthawi imene ife timati nzeru zathu zatha kuti kumapande kugwira kumutu mati kumapande zinthu sizili bwino. Mpamene Mulungu amabwera nkuonetsa ukulu wake. N'chifukwa chake tini mzee pano kayange mnyamata uyo. Tsopano pitirizani wasisimuka? Ndiye wasisimuka paja. Olonso ngakhale madotolo nawonso anakhala osisimuka kuti mwana uyu wopezeka ndi moyo. Chisomo mayi kumene mukupita ku nyumba mukapitirizebe pemphero. Chifukwa mwana uyu muone azachena mabwera woti pang'ono basi kupita pang'ono kupita koma mwana wanu 2 weeks ya namba 3 mwana wanu kuzisimuka mpitirize ukapemphera. Ndipo soonadi kuchoka kuja kuchipatala ife nthawi yomweyo tinayambira pemphero ndi pembezero pompo. Tinayamba kupemphera pomwepo kufikira lero. Tsopano tithamange patsogolo. Yes. Tikuvuta mwanayo ku skulu amapita. Yes. Skulu yake yakayora. Mwana wa skulu yake. Mwana wepo yamba nali ndi nzeru kwambiri. Ndi chifukwa chodwala nzeru yake inabalalika. Kodi mwati mene amavulalamu ali ndithu nyamata ndithu? Atisana de follow. Stand for? Yes. Chabwino. Ndithu. Ndiye wadwala ndi zakhala. Ukhala ngati sogola kila sogonekera, zeru zake za sogonekera. Ndeko mabe ife makolo timaona kuti mene alili sangaende. Koma yeye mwini wake ukakamira pa skulu. Ndifuna skulu. Amafuna skulu? Yes, ndifuna skulu. Ine ndifuna mpite ku skulu amayi. Mzee? Mafuna pa skulu? Ende. Ndo bakakamira? Bakakamira? Ende. Kurupira skulu? Ende.
Oh. Ndebu na skulu? Njiwe miskulu? Oh. Ndi mampisa skulu? Yes. Nde movutikira momwemo tili kumpingo wanyo apostolic ndi kumene tikupemphera. Yes. Nde kuchanati pasa njinga wheelchair. Nde wheelchair imeneyo inatha. Mene inathera ndi pamene tinazapeza njinga iyoyo kuchokera ku Lumbi, chipatala cha ku Lumbi. Nde mene yathera njinga imeneyo ndi mene ilili choncho. Njinga ya anthu amene ali ndi maulumali mtengo wake siwochipa. Mitengo yake ndi yokwera kwambiri. Mina nkumadaba kuti akuti tizukhala bwanji, mitengo yake ndi yokwera kwambiri. Imangofuna kuti anthu awiri atatu agwene manja nkugula kuti anthu amene ali maulumali achitha kupeza mwayi kuti akhoza kuyenda. Ndiye mpaka na Sunday 4, Sunday 5 amapita ndithu school. Yes. Amapita ndithu. Mpaka pano pali 8. Kutero kwa analemba ndithu. Walepera pang'ono-ng'ono. Ndi auti iya indufuna ndibwerezeso. Mwati Sunday 5 amapita? 6 kupita ndithu. Kupita ndithu ndi alizache umnyamula bwino mwino. 7 kupita ndithu mpaka walowa 8. Ndi amaendera njinga yakuthayo mwe. Yes. Yovutika. Kutero kwa namugwesa ndithu nalizikomokomoko. Kose ukana mugwesa ndizache. Njinga nanga sina inalibe ujeni. Mabreki? Ya. Anamugwesa ndithu. Njinga yakutha. Mabreki ilibe. Gadabu? Yes. Uyu basi pi. So mzee useka. Naona yoseka. Amaseka ngozi, mzee, useka vipi? Ukawa? Ende. Ukawa pasi? Banjinga? Pepe. Kwani mshono ni makora? Naonga. So mpaka 8. Yes. Inu mpaka kulimba ntima kalembe meswaili. Nanga si mwini wake wafuna. Ndenga tumena ukhalira papa tikhale naye pakhomo. Nthawi sina amalira. Olo kukana chakudya. Moti kutero kwa akafuna kusala amasala mwina 3 days osadya. Prayer, kupemphera. Yes, kupemphera. Ndifuna Mulungu andiyanke. Kodi ndinala kwa chani naye kwa Mulungu. Chabwino. Ndi mayeso alemba. Yes. Peza dimuna sada sankhidwe. Kama sana khoze moti mpaka na kufika kuti mpaka na kutero. Koma ndi kuthekera kuchita bwino. Kwa mbiri ndithu. Inu mkama muona mamona bwana. Ali kuthekera ndithu. Kwa mbiri. Muli ndithu nzeru ndako ndiona muli zeru mmenemo. Muli zeru ndithu. Chifukwa zeru za umuntu alimu zilimu. Ngakhale pa khomo panopa pakavuta. Amatha kuphunzitsa bwino. Amayi bwerani panopa. Amayi msadandaule. Msadandaule zimachitika. Ndi amene amakhala naye ali kuti? Ali kuchipatala kumsusento. Anavulala mwendo. Ali kunzuzu kuchipatala? Yes. Ndi pano aukhala ndani? Guardian ndineyo. Koma oyendera osati okhala komweko. Anandibweza iwo chifukwa cha mzee. Kuti bwererani mzikakhala ndi mzee. Ngakhala azongo ake alipo koma pofunikira munthu wankulu. Ndi chifukwa chake nimayendera. Kupita basi nipite kani masana ndikabwereko nchoncho ndimene nimakhalira. Ndi amene amakhala ali kuchipatala? Yes. Ndi panoponso pali mavuto. Nanga sindete mama? Ndi mavuto kumene. Awa ndi mavuto kumene. Amene mukutitsatira nkhani ili panotu tikuona tsogolo la mnyamatayo in line with education, maphunziro. Mwina nchifukwa chake mukuona kuti tikumatsendeka ndi kwambiri kuti kodi tsogolo lake lili pati. Nanga si Yesu ndi munthu. Na Yesu kutsogolo kafuna adzakhale nyumba yake kuti ali pa nyumba munthu. Koma kwena kuti akhale ndi tsogolo loti laumbidwa. Ndi kuumbidwa kwakeko maphunziro. Iyeyo mtima waphunzira inawo ndithu. Simotero? Yes. Ngo ati kulimba mtima kuti yene kusukuli ati akajomba pamatama kana sima pena ukwiya. Amakana sima kukwiya. Munthu sunga muyankhulise sanga yanke. Koma nokuti ayenda pita kusukulu. Pamafuna njini. Kodi saizi awanga mamuhede mwana ukafena ku kusukulu. Kuchoka pano kafika kusukulu ni mtunda utali kwambiri. Kuno kumsonga amene madzi wako
ndi malo acho kuti kutsetsereka kuti kuokwera ukuphedu ndiye nkovuta ndiye uyuyo azimunyamula azimuheda mayiwa kupita kuntunda kumene kuti sukulu ndi patali kwambiri ndikuti njinga icha ndiyofunika. I hope njinga muiona mchithuzi imene ikuonekera kuti ndiyakutha amati akati aoneti maspare akuti agulire kwa ayike pese kuti khocho ingofuna njinga yanyowani basi. Chabwino umuyo wina umene zikumamvuta mwanayo ndi chani chine muda koma chichi mwanayo zikumvuta umoyo wina mene alili apapa kumbali yosofala kumbali yosokudya koma kweni sovala fana ona kuti zongambika izi. Yes. Tikubwera sitimafuna kuti awawa tauza achalire nchifake mwana traffic tapeza kuti ali busy tikadauza kuti tikubwera awa ndikuti akadamusintha mwina mkumva kwena kama kuti ya timpeze mmene alili munthuyo. Yes. Ndi anango tipatsa mapo kuti muyende chonchi mukampeza zovala ndivuto ndithu. Yes. Moti munthu kubweretsa malaya kumpatsa nditi amudalitsa wamuthandiza kwambiri munthu ameneyo Mulungu azimsogolera ndithu. Chakudyaso pati chakudyaso nchovuta mene alili apapa mai yake ali kuchipatala ine ndine mai wake wang'ono bambo yake kuteroku anamwalira. Baba kana mwalira mu. Yes. Mai yake mali kuchipatala. Yes. Akhala kuntheta bwanji kuchipatala pano pa mwezi uno ndi wachitatu kuchipatala ko. Yes. Akudwaja mwendo okhawo anachoka mwendo apa ndi ifeso tikudabwa mmene akhalira mpaka myezi 3 ndedzana sana uyuyo anavuta kuti lero mundinyamula ine ndikakhala guardian komweko kwanda kwa mai yake. Kwa mai yake Yeah. Kusetoko. Yes. Iwo akakhala pa bed ine ndizikagona musi chochocho ndi chochocho pena pake anthu timakhale mavuto kumati akomane anende ndiuvutika kwa pala nthera amene yakuvutika kwambiri kuposa mene inu ndine tikuvutikira. Chifukwa uyo amayi ake atali kuchipatalako admitted tinafusafusa tinamva kuti akwene wapanga operation sichoncho. Yes. Koma no bibi kumavuta ndi basa abwerere choncho mpaka na pano 3 months ali kuti kuchipatala. Ndikuti uyuyo awamakhada azibale yake ndi awa ngoyendera awa nyumba ili kumusi usini ili kumusi nyumba yawo. Yes. Moti munthu kubwesa thumba la chimanga ndi mwamudalitsa Nde wamudalitsa kwambiri munthu ameneyo adalisika ndithu chifukwa pali nkhani ya chakudya makope kusukulu monga momwe wina aliyese kholo lina lililonse limaziwira kuti mwana akamapita kusukulu pamafunika izi ndi zimene zikusowekera pa mseyika yange mai yake palibe pogwira. Koma sali kuchipatala ka Nde kuchipatala kapesa ndrama ya usukulu. Ai nde vuto lake ndi limenelo. Nde tikuzopeza njinga kuti ajendapo. Yes. Nkuona zovala nkuona zakudya. Yes. Nkuona za kusukulu. Yes. Sichoncho. Yes. Cholinga kuti chifayo bwati uyafuna maphunziro sichoncho. Yes. Nze so ufuna sukulu. Ukumba sukulu. Yet. Ukumba sukulu. Oh. Ukweranga sukulu kwani? Ngadi? Ni bega. Ukwera. Oh. Taonga chomeni. Yeah, so maphunziro kuti ayende anokhale ma basic needs. Tukamba za njinga, zovala, zakudya. Koma so mwina moyo pa nyumba pano ukhalenga kuti mfatu tukamba pano amayaketa tali kuchipatala 3 months ali kuchipatala. Nanga ndilali sanga nthandiza. Mwina kapena kuna akatena kuti athandize awa kamwe ka business akapanga kampambako akagusisa zake azithandiza mwanayo. Nzoenda imene yogwira Imene ndiyogwira kwambiri. Ndiyogwira kwambiri chifukwa ineso mwana uyuyu nimamukonda kwambiri. Tungu mujera mwana ino. Ai ndipo siningadi olo mwini wake wakuziwa akuuzani bwino chifukwa ndi olo ndikakhala kunyumbako kuti ndaphika kachakudya kuli bwino kuti ineyo ndisadi
ndengati chakudya cho chaperewera ndimamva mumtima mwanga mukupweteka ngati ndaphika kaya payendera ana kaya ndi azilongo ake awo ndipaseni chakudya ndimauza kuti mmandiphera ufulu wa mseka yange chifukwa inuyo mukuyenda mukapeza chokudya kaya mango mwapeza koma mzee kuthekera kumene kwali alibe. Yes. ndi ine ndifuna kuti china chili chose chimene ine ndaphika mzee adye. Ndi zimene ni mapanga Chabwino ndithu. ndiye mwati mukuzopanga business Kwambiri ndithu. Chabwino tifuna tidzipita ife. Yes. Chifukwa chomwe tinabwera pano ndi mzee. Amen. Kuti mzee timutsatire bwino. Tinamva kuti munthu aini luntha amaphunziro kwambiri. Yes. Koma zinguvutirabe ndi izo. Aheda amamkonda kwambiri. Aheda amamkonda? Kwambiri aheda amamkonda. Amamfunsaso? Kutero ku uniform ili nyumba. Uniform. Ndamva kuti mwandimwana kuti alembaso. Yes. Mayeso alembaso. Kutero ku. Asa ndi 8. Yes. Kutero kwa tinapita naye anakamjambula. Kuti alembeso mayeso asa ndi 8. Yes. Ndio auphunza bwanji yekha. Zomakaba? Yekha kuti ahead mena anandiuzira kuti pamakhala wothandizira. Kusukulu amapita? Amapita. Chabwino. Ndiye mambereka. Nanga njinga yake iliyo. Pano pamene njinga iyoyo mene inali ya moyo amapita. Mene ya moyo amapita. Koma panopa chafa chinjinga. Kutero ku timakambirana sana nda head napita auti nafusa kuti mmene zili apa panzi zake akuphunzira ndeti panga bwanji auti avuto palibe temu 2 asabwera kuti atambete mutu ngati ndikothekera kuti choyendapo chapezeka chifukwa pa Honda uyuyu sangakhala pa Honda ayi sangakhale pa Honda chifukwa apa pana panga chonchi chinatuluka ichi ndi kuti akhale kumalipira olo munthu kuti ambereke uyu olo kuti umunyamule kuchoka kunyumba usafika naye pale sipasewera mundu kuchokuona kuti ayi sipasewera ndithu chabwino ndiyeno ndathokoza kwambiri ifa chakuti mwatichezetsa makamaka mwalongosola nkhani yokhudza mzee Kayange kuno ku Nsongwe mu mzinda wa Mzuzu. Zambiri tamva komabe mutivomereza tipite ku sukulu chifukwa mulandu opanda mboni umavuto ozenga. Ndiyeno tichoke pano tipite ku sukulu tikave kwa hedi pakama pawo kuti kodama mkondado uyu nanga performance yake class ndi otani kuti ali mtsogola maphunziro. Boma la Malawi linakhazikitsa inclusive education kuti ana amene ndi maluma ali komanso ena amene alungalunga onse adziphunzira chifukwa maphunziro ndi ufulu wa wina aliyense mwana aliyense anapita ku sukulu akaphunzire. Ndiye ngati uzikuvuta ifa cha mayendedwe kapena ma basic needs ndiye kuti amakhala mavuto akulu kwambiri koma sokera saphunzira nanga tikumba moyo wotani wake wa mtsogolo. Mundilole kuti chuchuchu apite kwa aphunzitsi komwe ku sukulu kwa head tikaone pa sukulupo komanso tikamve kwa iwowa za mmene iyeyo akukhalira makamaka pankhani kuza maphunziro. Chuchuchu ndi chuchuchu. Ndiye mmene nafotokozera kunena kuti chuchuchu akufunitsitsabe kuti aone
kuti kodi mzee Kayange ali ndi tsogolo lanji pa maphunziro, performance yake ndi yotani. Ndiye ndafika ku sukulu kuno, msukulu imene sukulu ya Songwe, ndipo mukuwaonawa ndi mphunzitsi wamkulu kapena kuti head teacher pa sukulu pano. Ahedi takulandirani. Zikwambiri. Dzina lija ndani? Ine dzina langa ndine Macbeth Kasambala. Dada Kasambala. Ya. Chabwino. Tabwera kuno ku sukulu kuno. Muri Msongwe kuno? Msongwe primary. Msongwe primary. Ya. Pali ophunzira ngati pa? Ana sukulu. Ana tuwose pamozi wali 854. 854. Okay. Paiso ena amene ndi maulumali. Alipo. Alipanga? Alipo oyenda pa wheelchair. Alipo awiri. Apa wheelchair nda awiri. Awiri. Koma malumali ena. Ena ndi malumali ena. Alipo so. Approximately ngati ena. Akoza kwana ose 6. Mwina 6. Koma alipano. Alipano. Maphunzira bwanji pano? Maphunziro awo amaphunzira monga wina aliyense bena amaphunzirira. Chifukwa masiku anatimanena kuti inclusive education. Oya pa chawo kuti inclusive education. Kuti wose ovutikirapo na wose amakhala momwemo. Amathandizidwa limodzi ndi anzawo. So maphunziro awo tinganena kuti akuyenda bwino chifukwa chakuti kulibe sankho, kulibe china chilichonse. Ndithu. Ndiye tabwera kuno chifukwa cha mzee Kayange. Aili mavuto yake. Kumbe timafuna tuone performance yake. Au machita bwanji class? Mzee Kayange ndi mwana oti sogolo ali nalo. Ngakhale ni mwana walumale. Koma mklasi amachita bwino. Fa zimaonekera chifukwa chakuti inenso ni malowa mklasi. Chabwe. Ndiye zimaonekera mklasi muja mapeza kuti wafusafusa. Mpeza klasi ukutapulisa ukupuzisa akuwezeka nkono ndiye wafusafusa kumakhala kuti klasi lose lili chete. Ndiye umanena kuti mzee Kayange. Ukapeza kuti mzee Kayange wakutani akuyankha fuso. Koma klasi lose linalephera. Mphunzitsi wafusafuso. Kuti mwachitsanzo kuti aufusa kuti kodi ubwino wa madzi nchani? Madzi ungagwisa chilo nchani madzi? Mwina kalasiyo silizi. Ndiye amamika nkono. Amayimika. Mkuyankha. Kukhozaso. Kusiya pamenepo ngakhale class amachita sobwino. Ma performance. Mwachisanzo nditengere English term 1. Kodi mapepala awo. Maibala ndi ya performance. Awa. Leka ndatenga ndaika apa. Kutengera iyi term 1 ishi. Term 1. Tatuzeni. Term 1 mwachisanzo pa ana wose pamodzi. A class la standard 8. 76 mwachisanzo ndiye nifuna ndionese chisanzo muzee ali 38 position pa 76 ndio ali pa 38 tatuzeni mana makhonzera zandi zina mena makhonzera mwachisanzo English wali 61 Chichewa ali 51 Mathematics 41 Primary Science 67 Social Studies 49 chimene chamuvutirako kwambiri mbweni life skill imene 26 soza kuti fair performance yake ili bwino kwambiri ndika iyi ndi term 1 standard 8 standard 8 sali 8 ba ali 8 imene so ndikunena ya previous ya chaka chatha yes Apapa tikatenga apa mzee ali position number 16. What? 16. Even you can check mzee. Mzee Kayange. Muko zaso kuchula ndinuyo. Mwina ena mkhozo mona ngati ahedi aungwe na zawo za mmoto. Ine modi mwina nene ndine. Kuti tuone ini performance standard 8
A and B. Term chani mene? iyi ndi term 2. Term 2, standard 8. Mzee Kayange. Mkalasimo ana amene alimo 69 panopo. Mulisi ana 69. Mainga ndi reporting. 79. Koma 79 Yeah. ose. Ndepa 79 ipo performance yake iyeyo ali pa namba 16. Pa namba 16 pali Mzee Kayange amene ndi male, English 80 apa pa 100 ile Pa 100 ya. sicho Yeah. 80 pa 100. Chichewa. Chichewa ali pa 63. Mathematics ndimene akhangati watsikirapo ali pa 36. Primary science 53. Then in social studies. Social studies 56. Achani Then life skill. life skills ndimene watsikiraponso kufika pa life skills naso 29. Yeah. Performance yake sinzo kuti ibe kufika 16 mwana 79. Mwana ayi ndi ulumali mwana yunga ulumali mwamona kale ino koma no 16 number 16 in class out of 79 Sichopweka ya. ndikuti mwanayo ndi katundu. Yeah. Ndikunama iti Ndi choncho. Koma chimene chidatidabwisa wa kubwera kuma ongakhale mamoko aja. Yes. Amachita bwinonso amakhoza. amakhoza. Koma kuzafika maeso amanepo. Ndimene tinazalibodi mzee walephera. Ndi we were shocked. Zainda bwanji. Ngakhale mwini wakeyo anadabwaso kuti ineyo I think amene amandionera maeso ineyo sana chite bwino. Chifukwa chakuti ngakhale kuyankhula amavutikirakonso. So it might be kuti maybe sama mchita capture. Maeso ake anali pa olo. Anali olo. Olo ya. So maybe sama mchita jani. Sama mvesa. That's why napeza kuti analephera. Ndiye akutafuna mesa alembaso maeso. Yeah. Alembaso maeso. Namchita register. Munapanga register. Namba register. Kuti alembeso maeso. Alembeso maeso. Ndiye chimene Muna achita bwino. tinacho chikhulupiriro. Ndiye chavuta nchani? Moditi mwe Chimene chavuta pakali pano ni njinga. Okuta yakuhirucheya. kuti azienda kubwera kuno. Ofisi njinga imene ali nayo tinachita kupita kwa SNA department anatithandizira chaka chatha icho. Koma anapeza kuti njinga yake yatani yaonongekabe. Ndiye ataperekabe ngakhale dandaulo makolo. Atandiuza kuti I think mutiuze vuto ndi chani ndi ananena njinga ndiye ofisi tinasonkhasonga ofisi makolo tinakapasa 20,000 kuti akonzesere chani akonzesere njinga chimene chisonyeza kuti mwana ujayo ife tikumfunisi mfuna be kuti aphunzire ndithu akhoze 8 that's why tinampanga register chabwino ndithu. Pali mavuto ena amene anaulumala kuma anaoso pano amene munga uze mtundu wa Malawi kuti muna aone bwino kuti kodi akakufike ni motani. Mavuto ndi ambiri. Chifukwa anaja amasoweka zambiri pa moyo wawo. Amafuna support si ife toka. Imafuna itose as a community. Kuyambira kunyumba ife aphunzisi ngakhale dziko. Anaja amafunika nthawi zambiri kumathandizidwa makamaka pamafunika ngati matoilet akhale special matoilet yawo then malo aja akhale sobwino ngati malampu ngakhale yena ndi yena tinayika kumaife mukanche start date iliko chifukwa cha mzee kwa matoilet ndi matoilet amakhanga tikuvutikirapo kuti tipeze matoilet abwino otiwo wazi azilo wamo of course takati ku yesesa kuti tiathandizire akusiyapo makhala ngakhale zipangizo zophunzira timayesa kuwathandiza komabe sizikwanira ngakhale
amafunika ana ajawo support ngakhale kuchokera ku makolo kuti anawo azaperekeza azibwera nawo skulu koma nanga sikutoite kosa ndikuti makolo sangamati azikhala pano azidikira kuti kutoire ndiye amakhala kuti ndi skulu so pano imatenga kumbali koma tipafuna skulu ya amini matoyedi onati ana ulumana azika pasuku pano ikufunika toyedi kwambiri ahedi ndithokoze kwambiri fa nthawi yanu takunyadirana zikomo kwambiri I hope mupitiriza be kuwathandiza nawo kuti achite bwino maphunziro awo zikomo kwambiri tathokoza kwambiri mulungu akudalitseni zikomo amenewa ndi ahedi awa ahedi a sukulu ya Nsongwe dzina chemwe tinda Macbestaf Kasambara nda hedi ku sukulu ya Nsongwe kumene mzee Kayange akamati sukulu yake ndi imeneyi. Koma no anthu kudera limene lili la Nsongwe akumati bwanji pavuto limeneli kodi iwowa akwenda kutengapo gawo lotani kuti ana amene ndi ulumali ngati mzee nawonso achite kuti maphunziro. Mundivomereze kuti chuchuchu apite atsatire mmodzi mwa anthu akumene omwe kwaso kudera limene la Nsongwe kuti akamve bwinobwino chomwe akupanga pofotaniza anthu amenewa. Tiyeni tilowe mmodzimu. Ndikanali muno komboni ya Nsongwe mu mzinda wa Mzuzu. Mzee tankha naye ndimati kuti kudera limene kulibe anthu, kodi kulibe anthu ena amene mwina atha kuthandizira kapena kupereka kopangire kapena amene mwina angakhala wozindikira kufunika maphunziro. Ndiye ndinapeza akulu amenewa. Atsogoledzera chanda ine ndi Francis Chirambo. Chirambo kuno nkwano ndizoona kuno mwatipeza kukomboni kwanu ndi kwathu kukomboni kweni kwathu kweni pa home pa home ground chabwino ndithu ndali pa mtundapo pamene nakumana ndi mzee komanso abale yake kumeneko kungutsalira moyo wake. Mukumudziwa? Ya mzee ndikumudziwa. Ndi nyamata amene amakhala mdera mwanga, mmodzi mwa nyamata amene ndi wanzeru komanso wakufuna ndithu atatengapo gawo pa chitukuko cha dera lino. Nyamata amene ndi waulumali ndiponso ndi nyamata woti ku skulu amachita bwino kwambiri. Chosangalatsa nchakuti kwambiri ndi nyamata amene ndimakonda kumuyendera chifukwa ine ngati munthu amene anthu anampempha kuti atumikire dera lino. Ufuna kutumikira kuno? Chabwino. Akuti mzee ndi mnyamata wa kuno. Kuwira la nyamata ndamene mukuona kuno. Amene waso ndachi nyamata kuno ku Nsongwe. Mene mukaona chithunzi. Ndi osayiwala kuti ndi chuchuchu. Ndipo timatero ndithu. Cholinga titenge mbali zonse za umoyo wa munthu. Ndikuona kuti kodi munthu ameneyo angathandizike bwanji. Tsomwe ati mufuna kutumikira kuno ngati nda. Ine ndifuna anthu anandipempha mafumu, mablock leaders ndi anthu achinyamata amene mukuwaona kuno ndi azimayi kuti ndiwatumikire ngati kansala pa zisankho zimene zikubwera za 2025. Oho. Ndithu. Meneni mabwera silimadzoni ba kansala. Silimadziwa. Nangoona kuti akomakulu wa mwina mene akuonekera. Atha kukhala ndi chithunzi cha mmene anthu akukhala dera lino. Mwina chifake ndakukokane nangati nachalira ngati. Ndithu. Sidachalire. Ndithu. Ndi nzeyo ndi muti athandizika bwanji chifukwa ndi zonetsa kale sukulu ndako ifuna koma zokhoma zambiri. Ndizoona mzee ndi mnyamata mmodzi amene monga ananenera muja kuti ali ndi maganizo wonena kuti iyeyo ataphunzira bwino atha kuzatenga nawo gawo pa chitukuko cha mdera lino. Mchani ndikunena chonchi Mulungu analenga munthu anampatsa maganizo osiyana ndi munthu wina aliyense ngakhale ndi munthu waulumali komano amene uja ali ndi kuthekera kothandizira pa chitukuko cha dziko lino. Mwachitsanzo ndi wachinyamata amene ndi zaka 18
pompano tikunena pano walembesa nawo kuti azathe kuponya nawo vote mchaka cha 2020 walembetse mudzobwa iyeyu ndi mwana amene ndimakonda kumuyendera timakonda kumuyendera malingana ndi mavuto akumana nawo kunena zoona ngati mwamuona mzee ndi munthu amene akufunika thandizo lalikulu ndi thandizoli litha kubwera kwa anthu amene ali atsogoleri ngati mmene ndilili ine amene tufuna tizatumikire komanso anthu amene ali akufuna kwabwino chifukwa mtsogoleri wabwino ndi amene amabweresa zinthu zabwino kwa anthu ake. Efana taona kuti kuthekera kwake kuchako nkovuta zovala zakudya munthu mmodzi angakwanitse kwambiri nanga mukwanitsa nokha ayi chifukwa ngakhale tachitapo pang'ono mbuyo ali ndi njinga imene amayenda wheelchair kugulako mateyala kugulako machubu kuti mwina njinga munaka kugula nokupanga maintain fama didi ya panopo yowe ngati yaweseka nditu tachitapo zimenezo komanso nditina koma njinga ija ndiyodula mtengo wa njinga ndi waukulu mwina ngati kuli anthu akufuna kwabwino atatithandizira kuti papezeke njinga mnyamata uja ali stand 8 afuna alembe mayeso ndipo ndi wanzeru olo mutati mpite ku skulu mukafunse ku skulu kwawo mupeza kuti ndi nyamata amene tikampasa upangiri wabwino adakali wachichepere monga timpase maphunziro abwino komanso maphunziro aja amathandiza kaganizidwe kabwino. Napita skulu napita kale sina ndakunena ndaenda mwampeni chabwino napitawo anditsipira da hedi kuti hayi ndi mwana wanzeru koma sai nditsogolo koma nomwe azuvula zomwezi kuti ma basic needs alibe komanso mwina njinga kuti mwina tithe kumamuthandiza kuna anthu ochuluka amaulumali kuna amene afuna maphunziro ndizoona dera lino la Msongwe muli anthu angapo ndithu amaulumali osiyanasiyana amene ndithu akufuna mathandizo osiyanasiyana ngati mzee uja komano mwina nditengere kumwayi kunena kuti ifeyo ngati dziko tiye tionesese kunena kuti tikakhala nako kuthekera ayino kuti alipo anthu situnena kuti ndi achuma choti alibe nazo zochita iyayi komano mukaona vuto limene lili pa mzee muja zikukhuzeni mu mtima kunena kuti ngati kangachepe ndili nako ndithandize chifukwa kupereka kumadalisa ndipo mutatero ifeyo tizakhala onyadira kuti kangachepe kamene nako kulikonse kumene aliko mavuto amene ali nawo mwati mwachitako kale ife tachitapo ndipo tidakachitapo ndi mwana wa mkomboni ndi wa mkomboni ndithu ndi mwana amene tikamamuona timakhalabe ndi malingaliro ndithu ambiri kuti koma ambuye kumene muliko tatithandizeni ndithu ife tikuyesesa komanso ngati aliko ena akufuna kwabwino amene ali ndi kuthekera abwere amgwireko manja mzee Kayange chabwino ndi mulimba kuno kunoko ine ndi olimba kukomboni kunoko kukomboni ndiyenoona kuti yayi kuli ntchito kuno mmene mwabwereramo choyamba anthu akuno akufuna atayesapo zinthu zachilendo kuno kumasweka chani choti anthu akuzithandizirako ka mboma kaya kukhansa kufunika chani kunoko mu nthawi yonseyi imene takhala kuno anthu akufuna kwambiri munthu amene azikawayankhulira mavuto awo akuno kudera kupita ku console wamba kampeni chabwino uyu ndi Francis Chirambo sichoncho zona Francis Chirambo amene ndampeza kuno ine ndangomona amene akuonekera kuti akulawo mwina kayankhula nawo andiuza zomwe zikuchitika kuno zona in line kuti kodi mzee akuthandizika motani ngati anthu adera kuno kodi akungomuyang'ana ndeno chifukwa ndi angu akoka kuti tizenezizana koma unaona kuti ayi anuzo zinaso ti ayi ngathokoza kwambiri atsogoleri ziko kwambiri kuno ndili kuno ndi ku Msongwe mu mzinda wa Mzuzu kumene tchutchutchu amatsatira mzee Kayange mwana amene ayende chidwe maphunziro koma nofa cha ulumali ndi zina zikuvuta tapita patsogolo koma lero amatsindika kunena kuti ulumali sungapangitse munthu kulepha maphunziro koma mwina ma basic needs atha kupangitsa jenkha munthu kuti munake uponde phasi patsogolo maphunziro kutheka kuti mwakhudzika ndipo bwana kuti mzee ndikampeze tichitemo chimene chitira mu nthawi zonse chifukwa tchutchutchu ndi tchutchutchu amatsatira nkhani
mmene ilili. Sam Kalimira ndilo dzalanga amene amajamba programu iyi ndi Chimwemwe Maseko kuchita kuno ku Nsongwe mzinda wa Nzuzu. Ngina kuti mwakoma nonse. It's